Хуссар Ирыстойнаг ӕвзонг шахматистты къухты та бафтыд радон ӕнтыст. Ныр та дыууӕ майданы рамбылдтой Цӕгат Ирыстоны уагъдцӕуӕг турнир Кубок феномена, зӕгъгӕ. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ дыууӕ къуырийы размӕ та нӕ республикӕйы шахматисттӕ сӕхи аккагӕй кӕй равдыстой Абхазы. Мы очень рады сообщить, что мы опять привезли призовые места. Наши дети завоевали первое и второе место. Очень достойное выступление, тем более после тяжелого, изнурительного турнира в Абхазии. Очень доступно, достойно они себя проявили. Могло быть результатов больше положительных, но опять по жеребьевке у нас уже стало много шахматистов в Цхинвале, и они начали попадать друг на друга и отнимать друг у друга очки. Но тем не менее, первое, второе место мы взяли. И я бы еще хотел отметить такой момент, что первое место у нас взяла Анна Тибилова. И считается, что мужской спорт, он всегда выше по классу. И занять первое место среди мальчиков, это заслуживает уважения. И второе место у нас занял Вадим Келихсаев, он тоже сильно прогрессирует из нашей молодежи. Я думаю, что в будущем мы опять порадуем вас достойными результатами. Ерысты фыццаг бынат бацахста Тыбылты Анна. Уый нымад у республикӕйы иууыл хуыздӕр шахматисткӕтӕй сӕ иуыл. Жаджакъа турниры мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, авд ӕмӕ очко систон фарастӕй, мӕмӕ гӕсгӕ уый хорз у. Мӕ бон уыди фылдӕр, уый тыххӕй ӕмӕ иу пъордзио чызгӕн кӕс фембылдтӕн, мӕ бон уыди рамбулын, фӕлӕ цыдӕр ошибка сарӕзтон мӕ нӕ рӕсугъди рамбулын. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын скъола Белая ладья мӕ тренер Саулохты Георгийӕн ӕмӕ ноджы мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг ме скъола ӕмӕ ме скъола гимнази Альбион ӕмӕ мӕ фыццаг тренер Тыбылты Ирбег Сослановичӕн. Фыццаг уым сахуыр дӕн шахматтӕй хъазын. Уӕлдай ӕхсызгон уый у, ӕмӕ кӕй зынынц ног шахматисттӕ, уыдоны хсӕн ис Чилӕхсаты Вадим. Уый ныр ерысты бацахста дыккаг бынат. Вадимӕн уый у стыр ӕнтыст. Это был мой первый выездной турнир за пределами нашей республики, на котором я взял такой высокий результат. Я ехал получить только разряд, но получилось так, что по пути взял второе место тоже. Я думал, что я не ожидал такого результата, думал, что пока не играю на таком уровне, но мой тренер сказал мне, что я должен взять хотя бы первое или второе или третье место. Он говорил взять более высокую планку, но пока начали с малого. Ныр ӕвзонг шахматисттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц радон ерыстӕм. Шахмӕтты федераци хъавы ацы мӕйы кӕрон турнир ауадзын.